The village of Merofell was small, forgotten by maps and time. मेरोफेल नामी गांव छूटा था, नक्शों और वक्त की याद से भूला हुआ. On cold evenings, fog from the nearby sea would roll in like a ghostly tide, wrapping every rooftop and lamppost in pale gray mist. सर्द शामों में करीबी समंदर से धुंध एक भूत की तरह आती और हर छत और लैंपपोस्ट को हल्की सी सरमई धुंध में छुपा लेती. Most villagers locked their doors and lit candles, waiting for the morning sun to burn the fog away. ज्यादातर देहाती अपने दरवाजे बंद कर लेते और मोमबत्तियां जला लेते, सुबह के सूरज का इंतजार करते जो धुंध को खत्म करे. But 14-year-old Eleanor was not like most villagers. लेकिन 14 साला एलेनोर आम देहातियों जैसी नहीं थी. She had always felt drawn to the fog. वो हमेशा धुंध की तरफ खंची चली जाती थी. While others feared what they could not see, Eleanor found comfort in the way it blurred the edges of the world. जब दूसरे अंधेरे से डरते थे, एलेनोर को ये पसंद था कि धुंध दुनिया के किनारों को धुंधला कर देती थी. One evening, after an argument with her uncle, she slipped out of the cottage and followed the swirling mist down to the edge of the cliffs. एक शाम अपने चचा से झगड़े के बाद वो चपके से कॉटेज से निकली और घूमती धुंध के पीछे पहाड़ी किनारे तक चली गई. There, she saw something impossible. वहाँ इसने एक नाकाबिल यकीन चीज देखी. A staircase. एक सीढ़ी. It was made of stone, carved with ancient symbols, and it spiraled down into the thick fog below the cliff's edge. ये पत्थर की बनी हुई थी, जिस पर कदीम निशान कंदा थे, और ये नीचे घनी धुंध में गूल-गूल घूमती हुई जा रही थी. She blinked and rubbed her eyes, but it didn't vanish. उसने आंखें झपकाएं और इन्हें मिल दिया, मगर वो गायब ना हुई. Against all reason, it stood there, solid, waiting. तमाम अकल के खिलाफ वो सीढ़ी वहीं थी, ठूस इंतजार करती हुई. Eleanor took a deep breath and stepped onto it. Eleanor ने गहरी सांस ली और इस पर कदम रखा. The air grew colder as she descended, each step echoing like a drumbeat into the fog. जैसे जैसे वो नीचे गई, हवा सर्द होती गई, हर कदम धुंध में धूल की मानन गूंजता. Her heart thumped. इसका दिल जोर-जोर से धड़कने लगा. She felt both fear and fascination. इसे खौफ भी महसूस हो रहा था और हैरत भी. Strange whispers drifted up from below, not menacing but melodic, like a lullaby in a forgotten language. नीचे से अजीब सरगोशियां आ रही थीं, खतरनाक नहीं बल्कि मधुर, जैसे किसी भूली बसरी ज़बान में लोरी हो. After what felt like an hour, the fog began to thin. लगभग एक घंटे के बाद धुंध हल्की होने लगी. At the bottom, she found herself in a hidden valley. नीचे पहुंचकर वो खुद को एक छपी हुई वादी में पाती है. Trees shimmered with silver leaves, and creatures she had only read about in myths watched her silently. Deer with feathers instead of fur, foxes with glowing eyes, and birds that sang in chords. दरख्त चांदी के पत्तों से चमक रहे थे, और ऐसे जानवर जो वो सिर्फ कहानियों में पढ़ती थी, खामोशी से इसे देख रहे थे. हरन जिनके बालों की जगह पर थे, लोमड़ियां जिनकी आंखें चमक रही थीं, और परिंदे जो सुर में गाते थे. A tall woman stood at the center of it all, dressed in robes that seemed woven from smoke and stars. एक लंबी औरत सबके दरमियान खड़ी थी, जो ऐसा लिबास पहने हुए थी जैसे धवां और सितारे इसमें बुने गए हों. Her eyes were like mirrors, and her voice rang with power. इसकी आंखें आईने जैसी थीं, और उसकी आवाज़ ताकत से भरी हुई थी. You have descended the staircase of the lost, she said. Only the curious and the brave ever find it. What do you seek, Eleanor? तुम खुए हो कि सीढ़ी से नीचे आई हो, उसने कहा. सिर्फ वही लोग जो तजस्सुस रखते हैं और बहादुर होते हैं, उसे पा सकते हैं. तुम क्या तलाश कर रही हो, Eleanor? Eleanor hesitated, then said, I don't know, but I need to know why I feel like I don't belong in Merofell. Eleanor कुछ देर रखी, फिर बोली, मुझे नहीं मालूम, लेकिन मुझे ये जानना है कि मुझे ऐसा क्यों लगता है कि मैं मैरोफील की नहीं हूँ. The woman nodded. Because you don't. Your mother was one of us. She left this place to protect you.
Now it is your time to choose. औरत ने सर हिलाया, क्योंकि तुम वाकई वहां की नहीं हो। तुम्हारी माँ हम में से एक थी। उसने तुम्हें बचाने के लिए ये जगह छोड़ी थी। अब तुम्हारे इंतखाब का वक्त है। Eleanor was given 3 paths. एलनोर को 3 रास्ते दिए गए। Return to Merofell and forget what she had seen. मेरोफिल वापस जाओ और जो कुछ देखा उसे भूल जाओ। Remain in the valley and train in the ancient arts of memory, mist and shadow. वादी में रहो और याददाश्त, धंध और साय के कदीम फनून सीखो। Or walk even deeper into the unknown, where even the guardians feared to tread. या फिर अनजान की मजीद गहराइयों में चली जाओ, जहां मुहाफिज भी जाने से डरते थे। She chose the third. इसने तीसरा रास्ता चुना। As she disappeared into the further fog, the staircase slowly vanished from the cliffs above, waiting again for another wanderer. जैसे ही वो मजीद धुंध में गुम हुई, सीढ़ी आस्ता आस्ता पहाड़ी किनारे से गायब हो गई, दोबारा किसी और मुसाफिर का इंतजार करते हुए। अगर आप वाकई सीखना चाहते हैं, तो अब कहानी दोबारा सुनें, इस बार सिर्फ अंग्रेजी में। देखें आप कितना समझते हैं। मगर इससे पहले वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। The village of Merofell was small, forgotten by maps and time. On cold evenings, fog from the nearby sea would roll in like a ghostly tide, wrapping every rooftop and lamppost in pale gray mist. Most villagers locked their doors and lit candles, waiting for the morning sun to burn the fog away. But 14-year-old Eleanor was not like most villagers. She had always felt drawn to the fog. While others feared what they could not see, Eleanor found comfort in the way it blurred the edges of the world. One evening, after an argument with her uncle, she slipped out of the cottage and followed the swirling mist down to the edge of the cliffs. There she saw something impossible, a staircase. It was made of stone, carved with ancient symbols, and it spiraled down into the thick fog below the cliff's edge. She blinked and rubbed her eyes, but it didn't vanish. Against all reason, it stood there, solid, waiting. Eleanor took a deep breath and stepped onto it. The air grew colder as she descended, each step echoing like a drumbeat into the fog. Her heart thumped. She felt both fear and fascination. Strange whispers drifted up from below, not menacing but melodic, like a lullaby in a forgotten language. After what felt like an hour, the fog began to thin. At the bottom, she found herself in a hidden valley. Trees shimmered with silver leaves, and creatures she had only read about in myths watched her silently. Deer with feathers instead of fur, foxes with glowing eyes, and birds that sang in chords. A tall woman stood at the center of it all, dressed in robes that seemed woven from smoke and stars. Her eyes were like mirrors, and her voice rang with power. "You have descended the staircase of the lost," she said. "Only the curious and the brave ever find it. What do you seek, Eleanor?" Eleanor hesitated, then said, "I don't know, but I need to know why I feel like I don't belong in Merofell." The woman nodded. "Because you don't. Your mother was one of us. She left this place to protect you. Now it is your time to choose." Eleanor was given 3 paths. Return to Merofell and forget what she had seen. Remain in the valley and train in the ancient arts of memory, mist, and shadow. Or walk even deeper into the unknown, where even the guardians feared to tread. She chose the third. As she disappeared into the further fog, the staircase slowly vanished from the cliffs above, waiting again for another wanderer. आज की कहानी से आपने कौन सा इंग्लिश लफ्ज़ सीखा? कमेंट्स में ज़रूर बताएं। हमारी वीडियो के साथ आखिर तक रहने का बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।